Alhamdulillah, semoga semuanya baik-baik saja ya. Oke, hari ini kita akan memulai pelajaran. Namun sebelum kita memulai pelajaran, ada baiknya kita berdoa terlebih dahulu. Ya, berdoa mulai. Selesai. Nah, kemudian tak lupa untuk menumbuhkan rasa nasionalisme kita terhadap bangsa. Ada baiknya kita menyanyikan lagu wajib nasional yaitu Indonesia. Ya, hiduplah Indonesia ya. Selesai. Nah, terima kasih anak-anak. Oke, marilah kita mulai pelajaran kita. Sebelumnya Miss mau tanya nih, kemarin kita belajar tentang apa? Tentang siklus air ya. Kemarin tentang siklus air. Ada yang tahu apa itu siklus air? Iya, siklus air adalah perputaran air yang terjadi di permukaan bumi secara terus-menerus. Kali ini kita akan belajar mengenai siklus air tanah. Ya, apa itu siklus air tanah? Iya, siklus air tanah adalah perubahan atau terjadinya siklus air di permukaan bumi yang mengendap ke dalam tanah. Siklus air tanah ini sangat bermanfaat bagi manusia ya. Dari proses siklus air tanah ini yang awalnya dari siklus air tanah yang menguap ke awan dan kemudian awan menjadi butiran air dan kemudian terjadi hujan. Air hujan akan mengendap ke dalam tanah ya. Air yang mengendap di dalam tanah ini bisa disebut sebagai cadangan air ya. Nah, Miss akan melakukan percobaan agar kalian mengenal apa perbedaan dari air tanah dan air permukaan ya. Nah, ini sudah disiapkan. Ada 2 buah mangkuk, kemudian ada batu keritil, kemudian ada batu bata. Tak lupa ada star untuk mengukur air dan juga ada airnya ya. Nah, kita masukkan beberapa batu ke wadah satunya dan satunya begini ya. Kemudian kita masukkan air secukupnya. Oke, yang satunya juga. Perhatikan ya, jangan sampai keliru. Baiklah, nah semuanya sudah kita masukkan air ya. Sekarang tugas kita adalah menganalisisnya. Kita tunggu sampai 1 jam ya. Kita tunggu sampai 1 jam apa yang akan terjadi kepada 2 mangkuk ini. Oke? Baiklah. Sudah 1 jam kita tunggu ya. Oke, sekarang kita lihat, kita perhatikan. Di sini wadah yang berisi batu bata itu airnya mengalami penyusutan. Nah, airnya berkurang dari airnya tinggi sekitar 3 cm tadi, sekarang berkurang menjadi 2 cm. Ya. Kemudian untuk wadah yang sebelahnya itu yang berisi bebatuan, nah, airnya tetap tidak menyusut sama sekali airnya ya. Jadi sekarang apa kalian sudah membawa bahan-bahan yang sudah Miss minta kemarin? Kalau sudah, silakan sekarang keluarkan. Miss bagi beberapa kelompok dan kemudian kalian kerjakan. Nanti Miss akan perhatikan cara kalian melakukan percobaan. Oke, sekarang silakan dikerjakan. Iya, sudah selesai ya. Jadi kesimpulannya adalah air tanah itu lebih mengalami penyusutan dan airnya sangat lebih bersih ya, karena dia mengalami beberapa lapisan-lapisan dahulu. Kemudian untuk air permukaan itu dia tidak mengalami penyusutan karena dia sudah langsung dari permukaan bumi.
ya. Kemudian itulah kesimpulan dari pelajaran kita hari ini. Sampai ketemu minggu depan dengan pelajaran yang selanjutnya. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.